Witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj w mojej kuchni szkolenie, temat tarty z lemon curd i bezą włoską. Kate przyjechała do mnie aż z Islandii. Pokonała ile kilometrów? Dużo. Bardzo dużo kilometrów. No i pieczemy. Pada dzisiaj deszcz, więc nie mamy wyboru. Palcem? I co to znaczy? Że ma dobrą konsystencję. Bo? Bo się nie odkleja, tylko się tak ciągnie. Okej. Dziękuję. Gdzie twoja? Robimy taste test tarty cytrynowej O, z lemon curd i bezą włoską. zajebista. Dobra. Mimo, nie lubię cytrynowych. No byłoby większa kółka. Hmm? No byłoby większa kółka. Chcesz jeszcze jedną na pół?